Julle beter, julle het nooit Junior se musiek geluister. Julle het altyd die man gehad. Die man gedis. Die man is die ding. Julle moenie nou kom dig hou met die man se musiekie. Kom ek sê julle is met klaar. Julle wat gesê dat die man maak nie musiekie. Bly ry kant. Moenie nou kom ewe skielik om change. Ja, jy mos nie really my bro. Ek voel so my bro. Hey you guys, welcome back to the Brindri X mense. Kykie, jammer vir die wag mense, vir julle wat nie die so is. Welkom hier op Brindri X mense. By now vind julle almal wat het gebeur, like niemand het dit verwag nie. Eerlik te wees, ek het dit nie verwag nie. Ek was hier nou fokol te record, want dit is like hoe de push my bro. Moet er nog eens gemeet my bro. Maar ja mense, kyk soos ek julle gebeloof het, soos julle die poll gekies het mense, ons gaan Side B van My Revenge album uitcheck mense. R.I.P. Junior King mense. Yo Boeta, daai ene, hy het seer gemaak my bro. Ek is so gewoond as ek react op 'n album of 'n track, ek praat ek direk met jou. So nou is dit heel anders dan my bro. Heel anderster. Maar daar wat jy is, Boeta. Ons gaan jou naam heel tyd noem. Kyk jy. Jou musiek, ons bump het heel tyd my bro. My goat my bro. Ek gaan nie hulle lieg. But make sure to subscribe mense. Leave a like. Definitely turn on your post notification. Kyk jy, kom ek sê julle is sommer klaar my bro. Junior het nie gespeel met musiekie en ek het hy ding gesê heeltyd my bro. Junior het nie gespeel met musiekie mense. Die bro het effort ingesit. Die bro het, hy het all out gegaan. So julle almal moet weet van nou af. Junior het die bar daarbo gesit. So, jy moet klaar weet, kom hardloop betrek van jou deur my. Jy moet hy steen dit, gaan jy kan nou hold meneer. Kom ek sê julle is met klaar van die feite. Jy gaan nie weer kaktreks dult of soos hy nie. Die Boeta het klaar die bar aangelip sit mense. So julle gaan moet werk om haar by te kom. Kom ek sê julle is my ding vandag klaar stryd. Side B, My Revenge of My Chest. Let's get it mense. I already know this guy, this bro never disappoints man. Of my chest. Turn me up my nigga. Live. Scared it, Boeta. My life a fucking movie, welcome to the motion picture. It's about a boy that got dad issues and 5 sisters. Uncle Max and my mother, I swear you super strong. Thought some people saw me as family, I was super wrong. I guess that life a bitch, but I treat her like my brother. I no longer make you happy, so you showed me your true colors. You no longer make me happy too. We always distant, I will never be the guy. Man, kom ons stop het net vir 'n brief second aso. Kom ons stop die trek vir 'n brief second aso. Bro, Junior is busy spitting facts hier. Die man sit sy personal business out there my bro, die number. Klaar, net van hy stukkie luister. Of My Chest, maar die trek sy naam is Of My Chest my bro. So die bro moet spit. Wag, wait my bro. Junior gaan personal hier so mense. En julle beter, julle het nooit Junior se musiek geluister. Julle het altyd die man gehad. Die man gedis. Die man is die ding. Julle moenie nou kom dig hou met die man se musiekie. Kom ek sê julle is met klaar. Julle wat gesê dat die man maak nie musiekie. Bly ry kant. Moenie nou kom ewe skielik kom change. Ja, jy mos nie really my bro. Ek voel so my bro. Maar nog altyd gesê die Boeta maak gevaarlike musiek en dit is so Boeta. Sy het eie alleen. Ek het tot vandag toe, like voor ek die ding gerekord het, bump ek nog
Waya, die man se numbers. Want het is na numbers. Het is letterlijk fucking... Je gaan niet sê is Afrikaans hier. Hier kom die Engelse side deur. Strong, thought some people saw me as family. I was super wrong, I guess that life a bitch. But I treat her like my brother. I no longer make you happy, so you showed me your true colors. You no longer make me happy. Man spit DB mense, as hulle gaan die ding aanreef, hulle gaan hulle hoor wat sê Junior. We always distant, I will never be the guy for you. And that shit I can live with, cause I'm moving on for real this time. I know I made a promise, where do promises draw the line? Broken promises from both sides, not just me. Cause the blame keep on spinning, it always lands on me. Swear I never been happier in my life right now. When I wake up I'm motivated to get out the house. It's the people around me that make me feel like a child. They inspire me, gave the boy a permanent smile, it's fact. Facts. Piep wat Junior sê mense. Die mense rondom hom wat hom laat voel soos. Waar is die camera? Die mense rondom hom wat hom laat voel soos 'n kind. Is wat vir hom daai gee van ek wil dit huis uit gaan. Verstaan julle? Piep julle wat die man sê. I don't wanna point no fingers. Baby, we were both wrong. And I promise that this is not a diss song. I got shit on my chest, I gotta get off. Snakes on the plane, I promise we just keep going up. Media keep feeding you cock, I'm always showing up. Competition like where, they ain't showing us. Money is the root of all evil, the devil loving us. Yes, mense kou. Bro, Junior could have legit been a fucking international superstar, my bro. Kyk hier. Die man, hoor die Engelse side van het. What the fuck, my bro? Nee, kyk hierdie culture het groot geverloor. Maak nie saak wie sê wat nie, my bro. Julle gaan modererig insit, papi, om op die bro se lewe. Kyk, die man het vir ons gelos met 'n fucking body of work. Die man het ons, hoor die English side, my bro. We ain't love that nigga back, it's G.O.D. forever. Pray for my nigga Brad. Pray that my booties open their eyes and see the plan. I see the vision, niggas gon' shoot us if they can. I was told I was never gonna be alone. I get anxiety when you leave, so I text your phone. When I text your phone, and I don't give a fuck what nobody say. Said I'm living my life, and I'm doing it for me. Said I'm living my life, and I do it for me. Said I'm living my life, and I do it for me. Yeah, yeah, yeah. Yo. Ai, puta. Nee, kyk hier. Ek is proud, my bro. Ek is proud. These levels die my. Off my chest. Dis klaar. Mense, I was off my chest. Kyk hier. Kom ons vat 'n moment and appreciate hy number. Kom ons vat 'n moment and appreciate hy work ethic, mense. Kyk hier, off my chest was 'n banger, mense. Jy kan nie vir my anders kom sê nie. Jy gaan my nie anders kom sê nie. So kyk hier, next number, Magic. Waar jy het aspres nie die album se tweede side geluister nie. Van ek wil dit genuinely soos op video capture die heel eerste keer. That is the only way ek vir jou kan mening wys hoe voel ek oor die naam. Verstaan nie? Right, oh mense, kyk hier track number 16, Magic. Let's get it. Yo, en is dit nog 'n music video. Klink soos 'n R&B number. Yeah. I was outside throwing stones at your window. I was trying to get your attention. I think that I forgot to mention, in the rain looking to me, you dancing. I was at the back of the club till I seen fine shit with some long extensions. And suddenly I'm all romantic. I smoke you, baby, let's make magic. It's perfect. Let's make magic. Whoa. I smoke you, baby, let's make magic. Let's make magic.
wat as ek die blyste voor nie. Die numbers is forever met ons. Puta, jou voice gaan nooit uit die nie. I promise you that. No tricks. Gaan nooit in my bro. I make your problems disappear. I make a promise I want you here. We can always fix, all of the problems between me and you. One moment we good and one moment we screwed. I don't know what to do, but I know this. Any fucking nigga who claim you till it broke, nigga, that you my bitch. Oh yeah. Tell them, my nigga. At 9 to 6. Then I'm in the dreams come true. Now whenever we pull up, it's you know who. Why everybody in no fucking business? Why, bro? I've been telling you guys, nee. Junior's flows, my bro. Impeccable. En niemand kan met hy ding stry nie. Wie wil met hy ding stry? Niemand kan stry nie. I just don't get it. I just don't get it. I remember as a child I was watching that shizness. Shit wasn't gifted. Shit wasn't gifted. Nope. I was outside throwing stones at your window. I was trying to get your attention. I think that I forgot to mention. In the rain, looking to me, I'm dancing. I was at the back of the club till I seen fine shit with some long extensions. And suddenly I'm all romantic. I smoke you. Bro, that's one thing about Junior, man. That's one thing about Junior. I'm on tip in elke genre. Ek dink that's a genre wat die man nog een getouch het. As ons nog aan die man se hele albums deur hardloop. Wie sê dit eie alleen het ek house number, I'm a piano number. Sy ander broer gaan sê in die comments dit is 'n piano banger. Staan nie. So, daar het hy baie nog geklim my bro. Fucking talented. Hulle kan sê wat julle wil, maar talented. Baby, let's make magic. That's perfect. Let's make magic. I smoke you, baby. Let's make magic. Let's make magic. Die zijn jack numbers. Die man kan maar jack goed op een number. Enige number klim, papi. Was hij klaar, hè? Oké, hij was klaar geweest, mensen. Hij was track number 16, Magic. So track number 17 is Bless You. Bless You. But wait, bro, even the beat choices. Check je vanaf my bro. Ik denk ik moet ook die ouwens wat die beats, maar allemaal wat op die track gewerkt het. Gaan ik moet voor uitluisteren wat doen nie. Sien ze laat ik aan mensen props geven my bro. Van die ouwens verdienen ook wel eens props my bro. Besides die artist. Fijn wat ik zeg. Want die beat choices hier is crazy op die album. Van die begin af, van sy ei af my bro. Long Ik had gesmaakt die album, die side B luister kan, maar ik kon niet. Ik wil het gerecorden zijn. Gotta keep my strap close. I don't know what's looking, I don't know what's looking right. I'm gonna, that's the trap, bro. To $1 million, I was that close. When I needed some milk, niggas were lactose. Ooh, how the Yo, hij is een bar, hij is een bar. Basically saying, when I needed some milk, to raak die niggas in my lactose intolerant, man. Fucking genius, huh? Ouwens en nee, man. post can I trust him? I was wrong with my mochi, man, bro. Ek sê julle nou, julle gaan my luister. Julle moet skryf, jou penwerk moet dreig is. Jou video's moet na lyk by my nou van nou. Kom ek sê julle is met klaar. Ek wil my PTSD kyk. En vanavond wil ek sien hoe lyk PTSD my bro. Ek het nog geen music video gekykie. My like jy ding gekyk, maar ek het nog geen gekykie. But ek weet dat klaar my bro. Junior het nog altyd die work ingesit en seker gemaak om te sê, "Wai, my hele goed is reg my bro. My hele goed is in orde." To $1 million, I was that close. When I needed some milk, niggas were lactose. Ooh, how the post can I trust him? I was wrong with my mochi, mistrust you, yeah. I got to keep distance, standing. You're lucky, I'm Christian, blessed. Hey, I'm in the car seat, corner, champagne pull up when you see him. Gorgeous. I noticed how my order is making these epics nauseous. She told me to be careful with me, Junior, just be cautious. Okay.
To be honest, I was lying on your body. I'm a G, so arrest me like some Cardi. Fuck you, where your mama at? You a beginner at life, here's a starter pack. Never ever been the type to back down. Leave them in my back when I'm mad now. I get up and dust that shit if I'm on track now. I'm the cash guy. Gotta keep my strap close. I don't know what's looking. I don't know what's looking. Yo, dit my bro, die penwerk, mense. Die penwerk is crazy. So, hy was werk hier ingesit. En nou Junior het gesê, die ding van January, ek ken nie die specifics nie, maar heel jaar die ding by mekaar geslaan. En ek weet nou hoekom het die man so gesê. Die pen, die skryf die laat het klap. That's the trap, bro. To $1 million, I was that close. When I needed some milk, niggas were lactose. Ooh, how the boost can I trust you? I was wrong when my motive misjudged you, yeah. I got to keep distance, standing. You're lucky, I'm Christian, bless you. Voor ik vergeet, hou gewoon mis short aan me. We're gonna hold you short forever. Gonna hold you short forever. Julle gaan aanhou hoor, hou gewoon mis short daar. Gaan hem inpool op een soundkaart, kom ek sê julle hiding vandaag. But when the beef doesn't know we gotta face me. Put you in the mob like Tracy. My legacy's a little fight, nobody can erase me. Pop out like I am a basic bitch. Pop out like I'm a basic bitch. People are highline, over highline alweer voorbij je kop gevlieg. Hij is voorbij gegaan, hè. Zal is confused. I tried. Ever since the beginning, no one believed me. I had to convince them, so I showed up on TV. No green screen. Mama had to teach us to believe in Jesus when daddy ain't feed us. Only dropping movies, what the fuck is a teaser? All the heat I keep is inside like Giza. Keep me here for hours. Yo, that's a bar even, my bro. That's a crazy bar. All the heat I'm keeping it inside. It's a geezer, my bro. Nee. Dis wat hy man gesê het, my bro. Hy is wat Junior legit gesê het. Ag my. Morgen weer hy bar get opgevang. Ever since the beginning, no one believed me. I had to convince them, so I showed up on TV. No green screen. Mama had to teach us to believe in Jesus when daddy ain't feed us. Only dropping movies, what the fuck is a teaser? All the heat I keep is inside like Giza. Keep me. Yeah, all the heat I keep is inside like Giza, man. 'n Geyser is koud buite om, maar hy is kookwarm aan die binnekant. Hy is kookwarm aan die binnekant. So hy is all the heat, my bro. Hy is binnekant. Verstaan jy wat hy is 'n geyser lyn. Here for hours, she complained that her knees hurt. Told her that's a slogan, put that shit on a t-shirt. Nah. Are they winning, nigga? Nah. Like who the greatest in my city? They're like nah. It can't be you, well. Then who the fuck else? Now you gotta. Bro. Wie wens ek Junior was hier om sy eie award te aanvaar, mense. Sy eie award, mense. Bro, en op Big Thread sê die bro iets soos ek gaan nooit 'n award wen nie. Want amper soos hulle voel threatened by me, verstaan nie. Puta, you won your award, my bro. Ons is trots, bro. Die man het gewen, mense. Het gewen. PHA. My strap close, pussy. I don't know what's looking right. I'm gonna dance that trap, bro. To $1 million, I was that close. When I needed some milk, niggas were lactose. Ooh, how the boost can I trust you? I was wrong when my motive misjudged you, yeah. I got to keep distance, standing. You're lucky, I'm Christian, bless you. I said you lucky, I'm gifted, damn it. Right o mense, hy was track number 17. Kykie. Onze jam is on die album, mense. Genoeg jam is on, mense. Hier's numbers hierin. So track number 18. I'm sorry, let's get it. I'm sorry, track number 18. This track klinkt sommer klaar, like baie diep, mense. Net die beat wise. In my mind I'm telling you I'm sorry. Yo,
nie julle waarvan ek praat, mense. Fucking different styles met daar. Different. Dis nie dieselfde. Nog nooit die. Julle moet vir Junior se respek gee. In my mind I'm telling you I'm sorry. Sorry that I almost broke your heart. All the blame you can put it on me. It's my fault that I'm tearing us apart. And I wanna say I'm sorry. I wanna make this promise. I wanna remain honest in this life. People, hoekom ek sê Junior was international fucking level, man. Niemand kan vir my nou anders hyding vertel nie, meneer. Kom ek sê julle is 'n matlaar hy ding. Niemand kan vir my niks vertel as ek hyding sê nie. Oor die naam by my broer. Jy sien nie die rappers kom met sulke klas name vorendag hier. Hy vat jou weg, mense. Oral, enige kante wat jy wil gaan, musically. Junior daarna toe gegaan. En ek, julle hoef nie eens my woord te vat nie. Moenie my woord vat nie. Luister die af, maar julle verstaan. Ek gaan 'n bietjie van alles kry. I wanna say I'm sorry. I wanna make this promise. I wanna remain honest in this life I have with you. I just wanna know how you feel. I just wanna know how you feel. I just wanna know how you feel. Dis naam by se trek you feel, ja my bro. Ek het julle al reeds gesê van die begin af, die number vat weg, mense. I just wanna know how you feel. I gotta make this promise. I need to remain honest in this life that I had to build with you. Hey, die number. Take away. Dis typies hy number. Jy kan enige fucking bring vir Alicia Keys. Jy stuur hier vir Alicia Keys, dat is van jou wie is die jou. Sê jy kan enige artist basically op 'n song met jou kry. Want die is alweer in daai gedeelte van die musiek. I can't even take it away. I can't even take it away. Promise I'ma give you your space. I don't wanna take it away. I disappear with no trace. Hy is geserenheid op sy beste. Jy hoor die raindrops agterna. Yo, daai was track number 8, mense. Hy was track number 8. En sy naam was Bless. No, I'm sorry. So, track number 9, mense. 19, track number 8, track number 19, playing for it. Okay. Are we on? Oh, shut up. Oh, come shut up. Yes, sir. Baby, you just don't do it for me. For me.
can check aan hierso kan jy hoor om te sê Junior is heavily inspired by AKA. Hy's 'n dik fan van AKA gewees. For real, jy kan hoor hy's inspired by AKA. Baby, I just wanna be free. Free. I only fucked up one time and she already asking me what's the plan for it. What's the plan for it? And lately I've been on my grind and so an opportunity and then I ran for it. And I know that you need a man, I can be your man, damn you should plan for it. And I know that you need a man, I can be your man, damn you should plan for it. Mama raised me good. Mama raised me good. Yeah. Mama raised me good. Good. Mama raised me good. So good. Mama raised me good. Plan for it, man. So track number 19. That's full. Baby, you just don't do it for me. Enige beat, man. And lately, baby, I just wanna be free. Free. I only fucked up one time and she already asking me what's the plan for it. Yeah. And lately I've been on my grind. I saw an opportunity and then I ran for it. And I know that you need a man, I can be your man, damn you should plan for it. And I know that you need a man, I can be This is so wordplay op sy best. your man, damn you should plan for it. Hy beat was voor Junior gesit, man. Is ek klaar? Hy beat was voor Junior gesit. En toe weet julle wat maak Junior met hy beat? Hy slaan hom op 'n ander styl gou kyk, baie vinnig. Nie nog wat nog hier. So kyk jy mense, track number 20 PTSD mense, die is die music video. They don't know you like I know you, baby. Alright oh mense, PTSD track number 20, dis die music video. So let's get it mense. Ek They can't love you like I can. Yeah. They don't know you the way I know you. They want Nou julle wat ek julle gesê het, nee. Hy number Visit. Julle wat die ander video gekyk het, nee. Hy number wat sy naam Visit is. Sy music video is die speletjies. never understand. Was born. Die man se music video was nooit speletjies nie. They don't know you Oh, yeah. like I know you, baby. They can't love you like I can. So smooth. They don't know you Alright, the way be me I on. know you. Alright, They won't be me ever on. understand. They can never understand. My whole life PTSD. Shit is really out my hand. I put my phone on D&D. I just gotta make it balance. Before I'm 6 feet deep, praying for all my friends. Ja, die lyn is deep mense. Die lyn is deep. I just gotta make it balance before I'm 6 feet deep. En Junior, mense, ek kan sê die man het dit gelaat balance, mense. Die bro het sy lewe gelaat balance, bro. Coming from where he came from, my bro. Maar hy lyn hit my, bro. Hy lyn I hit put my my. phone on D&D. I just gotta make it balance. Before I'm 6 feet deep, praying for all my friends. I hope Why, that it's rich on me. Yeah. Why check Junior's attitude, my bro. Check hy man se attitude, mense. Kyk hier, die boet het nooit gespeel nie, bro. Jy kan sien hom te sê hy feel hy beat. Check dit Junior se attitude, right beat. I hope that I it's found rich some on me. Yeah. Hey. Nice. Long live King, my bro. The greatest goat. Wait, die was liefde by die dam die gewees, nah. Maar
wait, kom maar maak die ding se quality is so lekker nie man. Let me in my eyes, what you see? I am who they starve in the beat. I only come alive in the streets. That's facts. She only come alive in the sheets. I don't waste no time with my bitch. They know I'm gon' slide for my bitch. They know I'm gon' ride for my bitch. I got too much. Why and pipi drip even mense. Pipi drip. Ek kan net nie onthou wanneer dit was nie. But Junior always said the best drip in the fucking game, bro. Stry hulle met my. Stry gou met my. Stry met my in die comments. I don't know what you've been told, but shit is good on my end. I don't know what you've been told, but shit is good on my end. Gotta get over my shoulder, man. They can never understand. My whole life PTSD. Shit is really out my hand. I put my phone on the. My whole life is PTSD. Shit is really out of hand. Bro went through a lot of struggles, bro. Bro went through a lot of shit, my bro. Wat ons, ek myself nie ken wat aangaan nie. Verstaan nie? Ek myself gaan dit seker nooit ook weet nie. But people around him knew, my bro. I just sang it on the track. Before I'm 6 feet deep, praying for all my friends. I hope they don't switch on me. Yeah. Nou piep dit nou mense. Die man sien die ding van wat hy gesê het. Hy hele trades, dans, musiek maak, creativeness, alles bro. International mense. Ja. Yeah. This jelle shorty man, so correct me if I'm wrong. That's a video wat Medusa en Junior, ek dink dit was 'n diss track geweest. Smaak my, dit was by dieselfde plek geshoot. Ek is amper seker aan. Ek dink ja, gaan kyk iewers, ek dink is my hoogste video, my most viewed video op die channel. Gaan sit hom by popular, jy gaan sien. Dieselfde scene smaak dit vir my. Yeah. I don't know what you've been told, but shit is good on my end. Daar's hy stuk van wat van was dit alweer? Sien julle wat ek sê? I don't know what you've been told, but shit is good on my end. Gotta get over my shoulder, man. Yo, kyk hy, yo. A music video means, yo. I was PTSD means, track number 20. Why I already know means, almal in die blame mense. Push vir blame in my hoeso. Ek vra julle baie mooi, ek weet julle gaan dit doen. Julle kan nie die man se wat die man gebou het, like net laat verdooi nie. Push hy ding man, push hy ding, almal in die blame in. Push hy ding. My lig het pap geraak mense, toe moes ek net to be continue, so dis die next day mense, ek het dieselfde t-shirt aangetrek van ek gaan mos nergens sien man, verstaan julle? So ja, kyk jy, wat is nog laas opgehou? Ja, hierso by SBW, ja mense, Open Verse Challenge. Die track number 21 mense. So let's get it, kom ons vat die album klaar. So smooth. It is an open verse challenge. Sababuela. Oh wait, die track gee my sommer klaar.
vibes van 'n house track. Sababuela, Sababuela, I'm Sababuela, Sababuela. Die drums lang. Hey, I know she smart me. Hey, I want peace like a Davi. Ooh yeah, yeah. Ek is faki. Wait, wat het Junior nou daar gesê? Yeah, yeah. Ek is faki. Smart me. Hey, I want peace like a Davi. Ooh yeah. I want peace like a Daffy. Ek verstaan nie as hy bare. Ek gaan hom kille wat nie, ek weet wat 'n feit. Agterna, as ek weer die ding edit, dan kom vang hy bare van chassis. I might as well put it in en record ek het agterna weer. Maar dat doen ek dit nie. Ek is faki. Maar steeds er aan die rasie. Ooh yeah. I been staring at your body for a cool minute. All that ass, I don't know what to do with it. Do with it. Say I'm looking for a girl to choose me. Try to get married to you, you gotta excuse me. Yeah, I keep a tight ship on my bitch, no loose. And if I don't see links, then she gotta produce me. For real. Do she love me? Do she lock me? Nah. You thinking I'm finna hit that spot on me? Kykie mense, ek het 'n lang dag vandag gehad, nee. En die number sit se maar weer vir my klaar weer op 'n level. Hey, staring at your body, girl, it's T. Telling me. Wait mense. Ek dink amper om te sê dis links make wat die deurkom, want dis die Junior die nie, definitief nie. So links vat vir my weg my bro. Junior het highly gepraat. Like ek het iewers op 'n podcast geluister. Dink as hy sê 'n Moose podcast. Praat die man highly van links my bro. En Ethan my bro. En Ethan het mening nie gespeel die brada. So links brada. Staring at your body, girl, it's T. Telling me you don't want nobody but me. Ay, ay. I'm trying to wake up every day and see your face. I'm trying to hold you close and breathe and embrace. Abuela, mommy, need you now. Nee, links se stem. Links jy het 'n stem vir die ding, maar se kind. Jy definitief 'n stem. Next to me, stand beside me. You got my heart in glizzy, oh yummy, youngin. If I get you, then my life's sorted. Wait mense, tell me in the comment section. Was links jy op danser tot 'n rapper? Smaak my dit om alcohol gehoor. Ek kan nog onthou. Dis 'n open verse. Was die open verse? Yo. Mense, rappers op buitekant. Junior het letterlik 'n open verse challenge gelos en ek kom hier is agter hier. Like, daar staan dit. Hoekom doen ons dit? Hoekom jump ons hier op hierdie open verse challenge op die number nie? Kom ons hol op die challenge en laat Junior se naam lewendig bly my. Hier is die ding aan vir ons gegee, like letterlik. Kyk, hy speel die beat die altyd. Chance, ek sê julle. Bro, this nigga left us with this, my bro. Okay, dan is dit net die beat wat uitspeel, nee. Nee, open verse. Sababuela, mense. Ek weet nie of ek dit reg uitspreek nie, maar let's get it, mense. Track number 22, Lost Friends. Jy gaan ons moet diep luister. Jy gaan ons moet definitief diep luister. Umuntu is ook nog hier. Hy is ook seker 'n house track. Dan is hier nog ene met Medusa en dan ene met Keifilander en Mr. Moody. So basically is hier nog genoeg features. Hier is nog 'n Lavuyo feature, 'n Medusa feature en 'n Keifilander en Mr. Moody feature op het les, mense.
So, kyk jy, die album my bro, die hele album Chance. Dis regtig 'n solid body of work. Like hier's werk ingesit in die dinge. Hier's nie grappig gemaak met die dinge. So kyk jy track number 22 Lost Friends. Vat my weg. No, I don't. Ready to. When you let you go. Oh. No. Mr. Hoe moet ek sê, Mr. Beatmaker, Prada. Jy die ding baie mooi gesample my bro. Ag jy flowers die beat is uitgesoort, nee regtig. My sample is baie mooi. What you know about my life? Made a lot of sacrifices, yeah. Wag, wait man, dis number, you see dis number my bro. Die spesifieke een wat ek nou van praat. Die man het die ding iewers op 'n call in 'n video vorm gesit voor die album nog gedrop is. Hy het ons heeltyd snippets gegee. Ek weet nie of julle gefokus het nie. Die presies ding Lost Friends. Die ding het ek definitief iewers gesien my bro. Lost so much people on the way. I just gotta focus on going straight. And it ain't good. I ain't good without goodbyes. Cause the sun gon' always rise. Just this time without you by my side. Let's go. Really thought we gon' be brothers for a long time. I hope you see that situation with your own eyes, yeah. You kept your distance, it's cool, fine. I know we all got a life, I gotta do mine, yeah. Yo, Junior is spit mening effects. Mense, as julle diep genoeg gaan luister, gaan julle kom met die man praat met ons op die ding. En ek is so fucking bly ons het 'n album van 28 songs wat ons kan vir ewig bump. Vir ewig. Dankie vir die ding. Dankie vir die. Regtig waar. Maar anyway, back to what I was saying, mense. Soos julle gaan nie hoor nie, wag gou. You kept your distance, it's cool. Die man sê jy jou distance hou. As die song gaan oor Lost Friends, jy jou distance hou. Toe moes ek maar. I know we all got a life, I gotta do mine, yeah. Presies. Jy jou, dis basically hoe Junior uitgeval het met meeste van sy braas. Die man het hulle se distance gehou. En hy sy mindset is op lewe. I'm just gonna go about my business, do my thing. En dan dis dit weg. Dan kom kry jy sommer nie weer braasie, maar die goed gebeur my bro. Life is life in die buite. Lately I've been feeling like there's something missing. They didn't want me in the frame, so I left the picture. That shit broke my heart. I'm sure you gave me feelings from before. Don't know where to start, but I know I'ma make it far. I just close my eyes and dream everything is alright. But as soon as I wake up, I gotta face real life. What you know about my life? Made a lot of sacrifices. Oh, Junior. Lost so much people on the way. I just gotta focus on going straight. And it ain't good. I ain't good without goodbyes. Cause the sun gon' always rise. Just this time without you by my side. Let's go. No, I don't wanna say goodbye, but I'm ready to let you go. Joe. The number. This is the one, my bro. Lost Friends. Lost Friends is different, means. Yeah. Track number 23, means. Umuntu feat. Luvuyo SMIT, bro. Die specifieke mens, Luvuyo was beside hy ook gewees, as ek verkeerd te sê. Ja, Brenda Fassie.
Yes, Umuntu. Levuyo was op Brenda Fassie. So ek meet hom met klaar, ek predict hom met klaar, dis house number. Let's get it. Luno is celebrating 500 days since receiving its official government license from the government of South Africa. Umuntu. And I asked her what she knew about Ubuntu. Okay, wacht, wait, nogal zien, hè. Dat is nogals niet jouw strekking. And she said, I need even Juma, Mona. When I love you, never I need Gumi, Suga. Now I told you, Mundo, Mana, Mundo. And I asked her what she knew about Ubuntu. And she said, I need even Juma, Mona. When I love you, never I need Gumi, Suga. Otherwise, we flow. Wake up in the morning feeling godless, my God. Bro, ken je wat, nee? Ik weet ik het nou al zeker gisteren altijd besluit, ik meen bij die voor mij lucht doodgegaan had. Ik weet ik het voor mij lucht zijn beter is geflopt, nee. Weet ik het zeker altijd die ding gezegd. Maar Junior het rechtig die international stage gejaagd, mensen. Zonder dat die man dit moest geannounced in een track of wat. Of maybe het het al gesê in een track. Kan ek klaar commit op die man se songs. Die man het international gejaagd van kijk, hier is alle styles is hier so. En ek glo die man se hele cirkel gaan kan saamstem met daai ding. Bona manga bayas bona. We can get balonga go balova, but not otherwise we flow. Wake up in the morning feeling God is my goat. Bona manga bayas bona. We can get balonga go balova, but not. She asked me, where you going? I said soon to. Treat me like a person and I treat you like a moon too, yeah. People, what does a moon to mean? What does it stand for? Wait. Of wat beteken Umuntu? Kom ek maak nou seker man. Kom ons kyk gou wat sê hulle vir ons. Dit beteken human, mense. Dis basically wat ek sê, mense. Dis basically wat ek sê, Umuntu. Okay. Wait, daar verstaan ek maar. Where you going? I said soon to. Treat me like a person and I treat you like a moon too, yeah. Ja, you see, daar vang hy bar. Treat vir my soos 'n mens en ek gaan vir jou soos 'n mens treat. Net so 'n bietjie research gedoen. Moon too, yeah. Why you gotta make up problems in Gulu? Hurting me from a distance, that's voodoo. Losing me is considered. People julle ry lyn. Hulle weet nie daai ene gevang nie. Hurting me from afar, ek kan sweer is voodoo. Van hy ding jy dit physically nodig. Jy dit physically nodig om by die mens te wees. Jy hoef nie daar te wees om kan hy ding te doen nie. Jy Bluetooth om hier oor, verstaan jy? Is jawig. Maar ek wil nie nou goed te glo nie. As a lose. I'm tryna tell you I can flow. Every single weekend is a show, baby. Flow. Undressing out fall, baby. Flow. Remind me of the Blackberry, baby. You're so bold and I'm go. Show you the world, I put that shit on my soul. Kom hulle voor jou weer deur maar hy sit hy te sound. Of hoe sê men, dis iemand nieuw se deals. Sien hy type stem. As hy And I asked her what she knew about Ubuntu. And she said, I need even Juma, Mona. When I look the clever look voor jou en she said en toe gooi 'n paar sinne maar ek verstaan nie hy sinne nie. So my mense van julle wat kan hy sinne praat.
Ek vra julle baie mooi, vat 'n moment van jou gou. Moenie so verder druk nie. Druk pause. As ek jy net gou wat beteken hy ding. Wat sy nou gesê het. Asseblief man. Ek nodig om te weet. And I was watching you about to bondo. And she said, Kijk ja, en she said. Nou wat het sy gesê? Wat het hy nog beteken? Asseblief mense, pause net gou, luister hy stukkie, sy wat die taal verstaan. Gooi my in die comments in wat was daar gesê, asseblief gou. Een van julle moet op die spesifieke piece afkom. Flow, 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 flow. Wake up in the morning feeling godless, my goat. Banamanga by a spona, bona, bona, bona. Begang ya palunga kupalova, basa not, otherwise we flow. Flow, flow, flow. Wake up in the morning feeling godless, my goat. Banamanga by a spona, bona, bona, bona. Begang ya palunga kupalova, basa not. Ja, die is alweer 'n ander tipe feeling, né? Flow, flow, flow. Okay. Wait mense, hy was track number 23 gewees. Sien julle? So ons gaan nou na track number 24 mense. Kyk hier. After party. Jong, songs gee man verskillende songs, gee man verskillende feelings. Nee. En hy Umuntu was 'n ander feeling hy. After dark mense. After dark. Ag die klink nou weer soos jammer dat ek so baie pause, ken julle. Maar die klink legit soos hy van. Sien jy die ek gaan net sê ou mens streksie maar die 90s se shankies of 80s even. The music's coming here to visit, man. You see? Oh, my shoulders. Oh, my shoulder. I said, come on over, baby. Oh, you ain't got nothing else to do. Oh. Wai, Junior is legit hier op sy Trey song Shady song. Yela. Oh, wait. Different song, over, baby. Oh, you ain't got nothing else to do. Oh, that's right, that's right, that's right. And you know why it's over, baby. Oh, 'cause I got nothing left to lose. That's right, that's right, that's right, that's right. Feel it. Kyk hier daai instrument, daai. Ek luister, ek hoor hy ding. Ja. How you feeling? That shit fun. Ek gaan nou sien waarvan ek praat. I'm not trying to confuse Let's go with that. you. See, baby, I ain't trying to lose Kom in. you. I might have fucked the ones As jy kan on sien text, but there's no ek bop op hom. excuse. That's right, that's right, that's right. After dark, I wanna Wai Junior slaat vir julle old school old see soul. you undressed. Wat kon die man nie gaan doen? After dark, after dark, after dark, I wanna see you get undressed. After dark, after dark, how you know? Die manne die tipe numbers vir die audience van Zali goed gemaak. So meaning Junior se Zali kan ook nou die numbers luister en is soos vir almal gebedoel, verstaan julle? After I show them, I feel like I'm Corleone. Oh, but know that boy a phony. I'm the king, nobody can dethrone me. Period. Hy was nog Medusa gewees. Ek het hom gehoor aan die agtergrond. They can dethrone me. Period. Hoor aan. Yeah. Okay. Fall out like a girl. Oh. Let's go.
boete het seker klaar dans ook gehad vir die ding. Ek promise you dit. Die boete het seker klaar dans ook gehad vir die ding. Het voel vir my vir elke song wat hy maak, het hy klaar dans gehad. Dink julle wat ek dink? Het voel vir my so. Hy maak makkelijk hy number vir die dans. Imagine, as jy so aan dink, hy maak makkelijk hy number, voor hy hem nog maak, het hy al klaar gesien om te sê, hoe gaan hy dan choreo? Dan maak hy type ritme, type number. Van die zin heavy, die kan weer dan. As ek gaan moet lelijk dronk is, mense, dan moet julle die naam bespeel. Kijk. You ain't got nothing else to do. That's right, that's right, that's right. And you know I ain't sober, baby. Cause I got nothing left to lose. That's right, that's right, that's right, that's right. Feel it, how you feeling? That shit perfect. I'm not trying to confuse you. See, baby, I ain't trying to lose. Ek sê julle, ons moet nog simmer nog. Daar is nog klomp features. Ek gaan nie sê klompie, daar is nog 3 features. Maar hy trek Headless van Kellen Philander en Mr. Moody. Hy is laaste vir 'n rede seker gesit. Ek kan nie wag om vir hom te luister. I might have fucked up once or twice, but there's no excuse. That's right, that's right, that's right, that's right. That's right? No, I'm done. My nigga, gooi enige dinges is. Enige beat dat voor hy nigga gegooi was, bro. Enige beat. It's game over vir hy beat. Next number, mense. I'm high. Track number 25. I'm high. Kyk, my wat ek kan dink aan die track is 'n Rasta number. Klaar. I'm high. Is 'n Rasta number. Hoor aan hy eerste drum, lekker die. Hoor aan. Ek sien wat jy aan die number. Fred Irie. Hoor nou maar dan nie nog 'n Jamaican deurkom die mense. Dit nou letterlik nou klaar. Die kontrak is geteken klaar. Is vas. Dis 'n Rasta number. Daai ding het dit nog gesiel, die deal gesiel nou. Daai Jamaican. Ek hoor hom sommer klaar. Toe ek die titel lees en ek hoor die opening drums, toe is dit van toe kom die Rasta ook nog deur. Ai man. That's a big up Fred Irie. Nee. Sê, wat is waar ek praat, mense. Speel met my. Ek het mos 'n reaction channel. So ek react mos nou. Ek moet die goed te sien voor die goed nog gebeur. Sien julle? As van klomp songs kan luister. Verstaan jy? Dat jy klaar weet wat verwag jy. Jy weet klaar. Net die drums alleen sê jy klaar. Who come and shut up? I wonder if Junior is gonna give us some Jamaican accent, ja. Ek wonder regtig. Kom ons luister uit vir dit.
Bro, Junior was just so brave, my bro. Die man is kak-erg brave gewees, my bro. Like enige type musiek. Nee, mense, julle gaan nie verstaan nie. Die game het groot verloor, mense. Die game het fucking groot verloor. Maar die album is nog once daar. Maar alle type rigtings van musiek het die man geattempt. Nou imagine die bravery. Staan jy? Van jy mag flop op hy ding. Jy mag het doen. Van baie manne kan flop somme op 'n beat, dan is het van brada jy so bietjie te hastig gerep, verstaan jy? Of jy te bietjie te stadig gerep op. So lang gaan verstaan. I open the door for you. Trust me when I say I do. Het is mening iets wat AKA so gedoen het like. Hy het ook ingetap op alle type styles van musiek. I do. Looking in your eyes and baby don't act surprised. Don't act surprised. Don't act surprised. Looking in your eyes. Rastafaria. Baby don't act surprised. Don't act surprised. Don't act surprised. Don't ask me why I'm high. Don't ask me if I'm high. Moenie nog van my sulke goed vra. Don't ask me why I'm high. I'm high. I'm high. Don't ask me why I'm high. I'm high. I'm high. Don't ask me why I'm high. Hij was very brave. So high. So high. Yeah. Me no wanna fight with you. Daai het is so mense. Nou julle wat ek julle gesê. Gaan die nie makkelijk 'n ding is, wat noem jy die ding? Wat het ek gesê? Wacht, ek pull it up. I wonder if Junior is gonna give us some Jamaican accent, ja. Ek wonder regtig. Kom ons luister uit vir dit. Hoor julle wat ek gesê? Precies. So, hier is hy ding. Luister uit. So high, yeah. Me no wanna fight with you. Me no want no fighting. As a style. Yeah. Obvious. Jason no white class number. So jy moet hy ding gooi. I come in peace. Me got to walk for you. Just need you to believe. Just need you to believe. I open the door for you. Trust me when I. Die rastas gaan hulle gaartjie gee op die number. Kyk jy hoor toe die rastas. Fireman I. Die number gaan jou namaak. So kyk vandag vir jou in die oë, jy wat 'n rasta is. Die number, track number 2025 gaan jou namaak. say I do. Hoor wat ek sê. I do. Yeah, this fireman for I. Much love. Ek misplace aan die waar. Guys, basically die beat wat uitdraan. Nou, much love, respect, Rastafaria. Respect, Rastafari. I'm high, mense. Kyk jy, track number 26, mense. As hy die. Kyk jy, vandag is 'n heel ander dag, mense. Ons het nog laas opgehou by track number 25. I'm high, mense. I'm high, daar is wat ons laas opgehou het. So, track number 26, mense. Break the Bank featuring K Medusa. She got me breaking the bank. Pull up on the show when I know all these bitches gon' faint. Tell my niggas relax, we well on the way. Okay, I swear. Know these niggas.
white mense. Flows is jewig, nee. Hulle kan nie strei nie. Hier. Flows is baie gevaarlik. Die Boeta my bro. Ja, Junior my bro. Pull up on the show and I know all these bitches gon' faint. Tell my niggas relax, we well on the way. Okay, I swear. Know these niggas is gay, but I keep all my enemies straight. I have money since back in. So, hy buis is nasty daar agter my bro. Die bro wat die beat gemaak het hier my bro, hy buis is nasty daar agter. I know all these bitches gon' faint. Tell my niggas relax, we well on the way. Okay, I swear. Know these niggas is gay, but I keep all my enemies straight. I have money since back in the day. She asked me, I can go one now. Trinity style is obvious. Look at my body, I'm gorgeous. Look at my mind, I'm flawless. I can go. Trinity style is no. I can go. I spit Junior al via ander language en ek verstaan ook nie die nie. Is 'n vorige nummer wat ek al geluister het wat 'n ander language opgehad het. Maar julle moes al reeds gesê julle moet my in die comments en sê wat daai is. So die wat die man nou hier gesê het ook. I can go one now. Trinity style is obvious. Look at my body, I'm gorgeous. Look at my mind, I'm flawless. I can go. Trinity style is normal. Tell me what's beef, it's stalker. Tell my ops to follow me. Okay. Don't see no competition, man. This music, she getting too easy. Oh wait, isn't this the first time Medusa spits in English, man? Of wat ek het net nog nie gehoor nie. Ek het net nog nie gehoor nie. Stalker. Tell my ops to follow me. Okay. Don't see no competition, man. This music, she getting too easy. I'm with the snakes and weed, singing, waiting on pray, baby, feed me, feed me, feed me, feed me, feed me. Praying my mother release me. White mense. Julle gesien wat er nou daar gebeur, of julle gehoor wat er nou daar gebeur. Hy was nou bietjie heavy gewees, mense. Hy was nou bietjie heavy gewees. Nog nooit toe. Hoor ou shot met hoe sy dinge by buis mense. Of maak snakes and weed, singing, waiting on pray, baby, feed me, feed me, feed me, feed me, feed me. Praying my mother release me. My tiny saw me on the TV. Real life, no green screen. And I ain't done my story. Cock emotional, so don't compare yourself to me, I'm beastly. I cannot do it on my own. I got a team full of ghosts and we feasting. Now I got a lot on my chest. Told investors they need to invest. And before it's too late, we jet. Medusa. Verstaan julle hoekom is Medusa die female rapper of the year? Kan julle nou verstaan? Maak het nou sin. Maak het nou sin. And I ain't done my story. Cock emotional, so don't compare yourself to me, I'm beastly. I cannot do it on my own. I got a team full of ghosts and we feasting. Now I got a lot on my chest. Told investors they need to invest. And before it's too late, we jet. Who the biggest, just give me a sec. Blime gang, wat hulle sing, we the best. Would I give it? Who the best, meneer? Blime gang is wat hulle sing. Ek sê julle mense, Blime gaan kyk hier. Hy gaan skyrocket. I'm telling you that now, mense. Ek kan nou daai ding vir julle sê. Of wil julle Bradley moet vir julle daai ding sê. Bradley sê hulle daai ding asseblief my bro. Sê vir hulle dat Blime gang gaan lelik rocket. Want vir my gaan hulle mos nie glo nie. Hulle gaan vir jou eerder glo my bro. Too late, we jet. Who the biggest, just give me a sec. Blime gang, wat hulle sing, we the best. Would I give it a race, you a piss. And I don't respond no more. But she's still on my page, cause the bitch is obsessed. She got me breaking the bank. Pull up on the show and I know all these bitches gon' faint. White mense, klink die ook vir julle soos 'n Iris number. Die klink vir my baie soos 'n Iris number. Of Junior klink hier soos 'n Iris my bro. She got me breaking the bank. Pull up on the show and I know all these bitches gon' faint. Hoor aan my bro, sit hulle vir Iris op die naam asseblief. Iris my bro, as jy die ding kyk. Of Iris se bras. Klim op die ding my bro. Laat gebeur hy ding. Reach out, klim op die ding my bro. Push hulle die number nog verder. Tell my niggas relax, we well on the way. Okay, I swear. Know these niggas is gay, but I keep all my enemies straight. I have money since back in the day. She asked me, I can go one now. Trinity style is obvious. Look at my body, I'm gorgeous. Look at my mind, I'm flawless. I can go. Trinity style is normal. Tell me what's beef, it's stalker. Tell my ops to follow me. Okay.
I gotta get up and hustle to make sure my family eat. Yeah. I gotta grind on a daily, my girl tryna see overseas. Oh please, I need my fees up front, you dig? Bitch, I'm the ball like I'm... Sau. Mense. Junior was op hassel geweest van, bro. Die hoor aan die man was determined geweest, my bro. Determined. Heavy determined. I'm still falling on it. Maar sy girl wil overseas gaan so, ek moet grind die buitekant. Dis hoekom het die man so baie werk in sy goede gesit. Het ernstig kop toe gevat. Dis nie net 'n hobby gewees hier soos ek wil die shit for real doen, man. Verstaan julle? En baie van julle doen nie hy ding, is net daai van ek laat maar gou trek. Hier die number. Klaar. Nee, ek is klaar met die ding besig hier like. Ek probeer die beste video daar uitsit, die beste track, die beste beats choose, die beste flows op hy ding gooi. Consistently het hy man aanhou gepost, mense. Ek persoonlik as 'n reactor, net. Dit is so erg geraak. Ek het nog eens die video gecover. Daar's er nog een. Kom ek eens by die net, is daar nog een. Like. Dis die goede wat gebeur, my bro. Kom eens julle vandag uit dan. Your nigga style is normal. Tell me what's beef is stalker. Tell my ops to follow me. Okay. I gotta get up and hustle to make sure my family eat. I gotta grind on a daily, my girl tryna see overseas. Oh please, I need my fees up front, you dig? Bitch, I'm the ball like I'm big. Fuck a nigga and his friends. Bitch, I'm the champion. I do this shit all over again. I don't wanna be your friend. Even with emotion, my bro. Even with emotion, spit hy man uit ding. Die voel hy ding. All over again. I don't wanna be your friend. You a fake ass bitch and I don't trust you. You can't walk in these ends. I got niggas and all of them criminals tryna kill me, but that shit provisional. Love my bitch and that shit is conditional. Never sick cause my drink is medicinal. Swear I got weed from a non-traditional. My drink is medicinal, meneertjie. You already know me, bro. I got weed from a non-traditional. You feel me? She got me breaking the bank. Pull up on the show and I know all these bitches gon' faint. Tell my niggas relax. Ja, niggas kan fuck with Junior, my bro. Ja, niggas kan nog nooit met Junior kan fuck, man. Hulle gaan nog nooit kies, hulle gaan modereerder met bro. Die man het my bewys met die ding. Die man het my met die album is joos ordentlik. Van die get eerste song nou van die album. Bam almal nou. Die heel eerste song. Maar hoeveel van julle kan sê toe die album actually uitgekom en die eerste song het hom heel dit gebam? Toe ek die album geluister het net, toe sit van die man het geweet, hoekom sit die track eerste? Hoekom sit hy hom in die middel? En ek het hy dan gesê op my eerste reaction. Like, hy is dan die beste song op die album. Like, die side A is honest freestyle. Wat is dit nou? Honest freestyle is die beste track. Like, en is eerste op die album. Imagine hy. Imagine. We well on the way, okay, I swear. Know these niggas is gay, but I keep all my enemies straight. I have money since back in the day. She asked me, I can go now. Your nigga style is obvious. Look at my body, I'm gorgeous. Look at my mind, I'm flawless. I can go. Your nigga style is normal. Tell me what's beef is stalker. Tell my ops to follow me. Okay. Yo, die beat is crazy. Die beat is crazy, mense. Why? Kijk, ik heb al reeds mensen. Kijk met Tusen Junior King, Brita Pink was een pinger, man, bro. Hij is een heel andere kleur waar, kijk, hij de baby goed daar. Hij biedt hier van mij ook, hij de baby vibes af. Oh, wait, SOP, mensen. Track number 27, Scary. Ja. SOP, ik weet even wat staan het in. Oh, is het begonnen? Junior het gehou van sy beats moet soos samples in het. Jy het laai agtergekom. Die man het altyd gehou van sy beats met samples in het, soos bekende tracks wat jy ken, wat daar in die agtergrond net gesample word en dan word daar beat rondom hy dan gemaak. Sy het nog regtig agtergekom het.
I bet it on my brothers in the street, wanna die for the cops get them. Too many niggas locked up, the system don't give a fuck until we all finish. All I know is that we standing on business. Standing on business. Standing on business. Kykie, die standing on business, af van die ding nou hier sê. All I know is that we standing on business. That's all I know. Hey, yo, Jeff. All I know is that I'm standing on business. It's for all my fucking niggas that be in the box. To my niggas coming soon, I see you soon with a big stack of money and a nice watch. The block ain't been the same since you and Bro, waar Johnny se inspiration vandaan gekry? Okay, AKA is daar. Maar die is 'n heel ander ding alweer. Johnny was creative op 'n naam, mense. no more, and I don't play no games. I need to see my sons and my daughter grow. I'ma hit a nigga with that heat. Oh, he gon' die slow. I'ma hit a nigga with. Ek sien die naam. Gooi julle van my in die comments en kyk jy. Julle wat die segment van die video sien hè. Doe my guns. Timestamp die spesifieke ding, sê julle van my wat se naam is hy wat julle dink ek van praat. Ja, doen hy, kyk jy, jy wat hier uitgekom het, ek praat met jou. Gaan timestamp die ding, gooi net die minute en dan as sê jy my wat se naam ding julle is hy wat ek van dink. Van hoor hom net. I'm not the type of nigga who condone violence, I'm reporting what I see. Daily in the streets, even with the aunties. I see like this living skill, cause education's supposed to be free. And then they turn to gangsters for a fee, cause conditions are in line. Sing jy la, na praat man fakes, het lyk iets gesien wat. Omdat die education nie free, hy voel die education moet free is, so betry mense maar nou gangster toe. Valvanger gedreig. Supposed to be free, and then they turn to gangsters for a fee, cause conditions. Verstaan jy la, hulle voel om te sê, die education moet free, maar die education moet free is eindelijk. Started night home, mommy don't stand. Daddy probably went to buy soap, never returned. Older Buddha got the job, he's working on her nerves. He's supposed to be the father, but he's too immature. A nigga with that heat, he gon' die slow. I'ma hit a nigga with that heat and run. When it comes to the I'm vast in my hand. Ik kan spam me op die blok, alles ik international. Hoe kom ik? Kijk, je kan spam me op die blok, alles ik international. Piep jy like wat ek nog heeltyd gesê het. Die man homself het hom klaar gesien op hy level. Hy compete met niemand hier in SC nie. En hier sê die man het, like, the fuck. En ek het hy ding gesê, heel album deur. Spam me op die blok, alles ik international. Hoe kom ik toen ik king emotional? Als die beste bro, leef aan mijn best leven. Hoe kan ik aan focus op het trouw? Alla allemaal braaf aan mij. Zo ik is een controle, kijk die staan op bezigheid. Hij zei je mannen, hij gaat net die maken van die. Gooi die man is nog zo'n beetje Afrikaans tussenin. Dankie man. Gooi die man. Zoek net voor comfort. Moet hem zelf gezien in no full zoals Stevie Wonder. Ik was aan die champion, oké, zie je me die tanden. I'ma hit a nigga with that heat. He gon' die slow. I'ma hit a nigga with that heat. All I know is that we standing on business. All I know is that we standing on business. Yo mense, pay respects to the king my bro. In the comment section now mense. RIP Junior King mense, die man was talented bro, die man het werk ingesit. Werk like. Yo. That's all I know. All I know is that I'm standing on business. It's for all my fucking niggas that be in the box. To my niggas coming soon, I see you soon with a big stack of money and a nice watch. The block ain't big. Very ambitious my bro. Die man was also very ambitious bro. Soos my niggas moet net stand down. Hy gaan terugkom met 'n groot watch en 'n stack cash. Meaning die bro het gegaan vir 1 goal. Beloof julle dit. And I don't play no games. I need to see my sons and my daughter grow. Hy is om ook in weer gegooi. Right om mense, kyk hier, hy was track number 27, standing on business mense. Yo, hy is 'n ander number daai my bro. Bro, al wat ek kan sê, talented.
Nee, regtig. Right om mense. So this is the last track of My Revenge. The side B of this album. This is the last track. Het les vir K-Philander en Mr. Moody mense. Die laaste track van die hele album. Let's get it. Take my breath. Mag ooit voor ek die ding luister. Die Boeta het gesê op 'n podcast, nee. Daar's 'n track, jy gaan nie verwag hy gaan hy track maak nie. Jy gaan nie verwag het gaan hy is hy. Verstaan julle wat ek sê? En hy het gepraat van die spesifieke number. So ek wil nou kyk waarvan hy praat. Imagine the way Bro, ek wil jou nie lieg my bro. Die man het even gepraat hier van 'n Sam Justin Bieber shit my bro. Gaan hoor julle na die OG Moose podcast waar op check julle hy ding. Ek gaan hom sommer in die description ingooi. Dat jy kan sien waarvan ek praat. Gaan spesifiek na die video toe, gaan jy sien. Die man het hy ding gesê daar by video. Hy slaan 'n Justin Bieber ding. So kom ons kyk nog die naam geluister hè. Maar ek meen, kan nie verbaas is hy. it's not worth it. I wanna stay. Take my breath. Read my heart from my chest. I wanna bleed. Let your nervous make it earnest. Make it earnest. Okay. I just wanna. Dis 'n ander direction. En nou ek weet mense nee. Toe weet jy wat se trek was hy presies maar mense het gehad dat die man gesing het. Mense het hy dan gehad dat die man actually soos hy baie beef gekry van. Ja, hoekom sing jy? Maar jy verstaan nie. Dit gaan nie oor die sing hier. Dit gaan oor hoe laat voel jy nou by jou. En daai sing dat die ding wat ek nou hier luister is dan nie sleg nie. Hoe bedoel jy? Close my eyes and make it all earnest. Even if I go back with time, I will understand. I some months of ends. You know that I want this chance, but I really tried away. Yes, I just. Yo mense, shit. En Junior piek van Moody om hom te join op die naam. Jy het seker 'n stuk in verby geluister. Hy number is aan oude hier my bro. Kyk hier my bro, smaak Moody en dis Moody se stukke die. Die man hou van die goeie. You know that I want this chance, but I really tried away. Yes, I just wanna close my eyes and make it out of this. I just wanna close my eyes and make it out of this. Wat is number bro? Close my eyes and make it out of this. Wait, wie hulle wat nee? Wat ek ook hoor daar. Daar's 'n vrou met stem. Ek wonder is die K-Philander my bro. I wanna stay. Take my breath. Read my heart, yeah, from my chest. I wanna bleed. Let your nervous make it earnest. Make it earnest. I just wanna close my eyes and make it earnest. Cause baby, I've been changing and I've been praying for a better way for me to start engaging. And now Jesus. Caitlyn my bro. Hoor net hoe spook. Hoor net Caitlyn se deurkom. Kyk, julle gee eintlik vir haar space. Laat ons net 'n breather vat. Laat ons net inneem wat Junior en Moody nou al so ver gedoen het. En dan gooi hulle ons met 'n Caitlyn.
bliksem. Make it alright. I just wanna close my eyes and make it alright. Kijk aan. Cause baby, I've been changing and I've been praying for a better way for me to start engaging. And I've been craving and rearranging, and every second that I think about you, baby. So please come and save me, cause I need some rearranging. Cause I just wanna close my eyes and make it out of this. So baby, if I close my eyes, I will be out of this. So please come and save me, cause I just wanna close my eyes and make it out of this. Bro, but this number is actually so fucking sad, bro. Considering what happened, my bro. Jy kan ons nie met so'n naam op 'n einde los nie, bro. Hooraan, bro, die album is so uitgedink, nee, en gestructure in a way in that, like, what the fuck, man, bro. From my chest, make it honest. Make it honest. I just want to close my eyes and make it hurt less, my bro. Die lyne, my bro. Die lyne. Oh. 2 days before my birthday, my bro. You fucking imagine. Ek gaan hy elke jaar onthou. Elke jaar. Wanna close my eyes and make it honest. Oh. At least. Mense. Hy was my revenge. My revenge van Junior. Side B, hy conclude die hele album, mense. En like regtig voel ek om te sê, die album. Dis album of the year, my bro. En dit gaan nie omdat die man nie weer hier is, bro. Gaan luister die album van die begin af tot die einde. Gaan jy verstaan? Dat is so baie goed wat gesê word. Dit is nie random goed wat jy skryf. Dit is 'n moerklomp goed wat actually fix is, né? Die tipe genres wat die man ingetap het. 'n Stukkie van alles oor 'n span van 28 numbers. Jy het 'n bietjie van alles geluister, brother. Jy het different feelings gefeel. Mense, hy was my revenge, mense. Long love, Junior King, my bro. Long love, kyk jy. Doe my nog 'n guns, nee. Gaan in die description en dan stream julle die name, mense. Stream het aanhou. Ek wil julle nie eens lieg nie. Die numbers is legit. Numbers. Legit, like. Gaan kyk net legit. Numbers, mense. So gaan check it uit in my description. En dan gaan follow my Facebook, mense. Gaan op Facebook al op search vir die X, mense. Dan follow julle my daar. Dankie vir die support, mense. Ek gaan nog meer gereeld post. So ja, mense. Gesiene Kersfees van die number. Die ding drop makkelijk op Kersfees. So gesiene Kersfees. Voorspoedige nieuwe jaar. Dit is er op Brindre X, mense. And I'm out. Let's get it, man. Take my breath from my chest. Make it honest. I wanna close my eyes and make it honest. I just wanna close my eyes and make it honest.